Валериан Васильев лӱмеш йылмым, сылнымутым да историйым шымлыше Марий институтышто кок кече жапыште гуманитар наукын верже да ончыклыкшо нерген каҥашеныт. Мемнан съемочный группына шанче сессийыште лийын. Шанче сессий шымлызе-влакым пашаж дене палдараш, ончыкыжым тудым кумылым вияҥдаш да икте-весе дене опыт дене вашталташ полша. 2017 ий гыч тудо кажне ийын эрта. Тыште мемнан шкенан Марий шымлыше институтысо пашаеҥ-влак да ойырен нална шагат формым, филологий, этнологий, социологий, археологий, историй шагат. Да, уло мемнан 2023 ий гычын почылтын междисциплинарный исследований лабораторий. Тиде лабораторийын посна шагатше лиеш. Тачысе кечын Валериан Васильев лӱмеш йылмым, литературым, историйым шымлыше Марий институтышто 36 шанчыеҥ тырша. Ты тенежын ик эн кугу цельже тиде архив материалым арален кодаш. Тачысе кечын Марий институтышто 1930 ий гыч тӱҥалын ик тӱжем утла фольклор материал, рукопись-влак аралалтыт. Нуным чылажымат цифровой форматыш кондыман. Ме палена, 2018 ийыште марий йылме корпусым чумырымо. Ынде фольклор корпусланат тушто вер лиеш. Маняр шуко фольклорный экспедицийышке лектӹнӓ, тагачшы кечӹнӓт маняр шуко мӓмнӓн иквӓреш эртӓрӹмӹ проектвлӓнӓ ылыныт, дӓ мӹнь шанымаштем эче лит, цилӓ теве ти фольклор погымы материалвлӓм лиэш постараш кыцелӓн. Видеофиксацийым ӹштӓш, аудиозапись шамакат уке кеӓ, и цилӓ тидӹм иквӓреш ушен, мӓ Марния лин серверышкыжы погаш тӹнгӓлӹнӓ. Фольклор подкорпусым пойдарымаште туныктышо тунемше-влак кугу полышым ыштен кертыт. Чыла материалым, йылмым, сылнымутым да историйым шымлыше Марий институтыш кондыман. Тиде да моло йодыш-влакым шанче сессийыште тарватеныт. Тиде погынымаште кумда верым курык марий йылме дене чын возымым тергыше программа дене доклад налын. После мягкого знака А идет. Чын возым тергыше программа але эше вес семын спелчекер, спеллер маныт, да? Вот кӱлешак. Пеш кӱлеш. Да. Мый курык марлаже ышташ тӱҥалнам ыле иктаж 7 ий ончыч. Иктаж жапын-жапын, кунам шке жапем лийын, ыштенам. Вара мый толнам тышке Йошкар-Олашке, Сыктывкарыште пашам ыштыме годымак мый тӱҥалнам тидым ышташ. Жап эртыме семын паша шогалын, но кунам марий йылме корпусыш курык марла произведений-влакым пурташ тӱҥалыныт, экшыкым верештыныт. Мутлан, 1994 ийыште Никандр Ильяковын произведенийыштыже тошто орфографийлан эҥертен возымо лийын. Тудым эн ондак кӱлын кусараш у орфографийышке. Орфографийышке кусараш тӱҥалына, а нимо ок кой сайын. Кажне томышто 600-700 страница. Тиде тыгай ик гана лудын лектына, кокымшо гана лудын лектына. Нерат пытышна, мый уж где-то октябрь тылзын манам, все, мый шинчам, пижам и ыштемак тиде курык марий дене, курык марлатым кузе манаш лиеш спелчекерым. Тӧр сирымым тергыше программа. Вот тидетым ышташ пижам правил ден, да, кажне мут кузе вашталтеш, кузе глагол вашталтеш, икымше спряжение, кокымшо спряжение, кузе вашталтеш там лӱм мут, палым, вот тидым чыла ончалаш кӱлын, чыла тушко пураш, а правилыште южгунам тыгай мо экшык лектедаш тӱҥале. Ончем, правилыште возымо икте, примерыште весе. Мутлан, ик причастие шашлык ден пыта, а автор-влак шаш ден кучылтыт. Ман инфинитивым ончыктымо огыл правилыште. И тулеч моло, тулеч моло. То есть тыгай изи кырча-марча, тиде вет йоҥылышат манаш огыл, правилыштыже тыгеже тӱрыснекше тудо чын, но пример-влак йоҥылыш пурен. Тергыме паша программа дене онлайн але офлайн йӧн дене пайдаланен ойлончым тергаш лиеш. Тиде сессийыште кум лияш курык марий орфографий мутерым уэмдыме нерген шомакым луктыныт. Ӱшанена, шанчызе-влакын тӱҥалме пашашт ончыкыжымат шуаралтеш да илышыш шыҥдаралтеш. Тиде шанче сессий деч вара сай паша-влак Финногравитин журналыш але Россий кӱкшытан шанче журналашке савыкталтыт.